Tarwih yang dimuliakan oleh Allah, pada malam ini kita sudah berada pada malam yang ke-11 bagi yang melaksanakan tarwih di malam Senin. Jadi, ero puasata 10 ni lamure. Bagi orang yang mengerjakan puasa di hari Selasa, berarti nampa asirang puasana. Sehingga saya pernah ditanya, "Tega cocok? Iyaro mappuasa essona Senin, pada-pada puasana Madinah na Makkah." Iyaro Makkah, namo tama 10 mi ulengnge, tette mappuasa. Idi ko Indonesia, menurut keputusan Menteri Agama, tellu pa deraja tanrena nappa weddikki mappuasa. Iya mana yang cocok? Orang yang berpuasa di malam Senin, hari Senin, juga benar dengan memakai hisab. Narekeng iro ulengnge, makkeda iro bilanna uleng Sya'ban gangkani 29. Jaji tamani Ramalang wenninna Senin, jaji mappuasani bajanna. Menurut pemerintah Indonesia, napaggenna'i uleng Sya'ban 30 Sya'ban. Jadi, iya manenna mappuasa essona Salasa. Juga cocok. Jadi, cocok mana mappuasa essona Senin? Benar. Mappuasa essona Salasa juga benar. Yang salah itu orang yang tidak puasa hari Senin, detto nappuasa essona Salasa. Ah, itulah yang menyalahi aturan agama. Hadirin kaum muslimin, sidang jamaah tarwih yang dimuliakan oleh Allah, ri lalenna iyewe wettuewe, nabacakki denre panitiaewe judul ceramah, iyanaritu macam-macam puasa. Iyaro puasaewe sebenarnya eppa ni. Iya. Termasuk iya puasa Ramalangnge. Puasa parellu. Yang kedua, puasa sunnah. Yang ketiga, puasa makruh. Yang keempat, puasa haram. Iya puasa parellu ini, ayat ubacangaki denre surah Al-Baqarah ayat 183. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhallazina amanu, hai orang-orang yang beriman, telah diwajibkan atas kamu berpuasa pada bulan Ramadan." Ittana ero uleng Ramalangnge, mappammulai ilantinna Nabitta, naturung Akorangnge ilalenna uleng Ramalang, tapi de'pa nawajib puasa Ramalang. Syahru Ramadan allazi unzila fihil Qur'an. Pada bulan Ramadan diturunkan wahyu yang pertama, Iqra. Iyaro umurunna Nabitta, 40 taung umurunna. Nappa ilantik mancaji nabi, ilalenna uleng Ramalang ilantik Nabitta. Tennapodo matu iye Presiden Indonesia dalam bulan Ramadan keputusan tadi. De' mirita makkeda niga noro jaji. Alhamdulillah, semoga berkah. Karena di dalam bulan Ramadan ditentukan siapa yang menang. Itu Nabi juga dilantik pada bulan Ramadan. Na iya mani naturung parenta puasa ini, puasa parellu Ramalangnge, 55 taung umurunna Nabitta. 40 taung nappa ilantik mancaji nabi, berarti 15 taung nappa turung parenta puasa ini. Iyaro puasa Ramalang akko Madinah. Jadi aga pale napigau puasana Nabitta? Iyanaritu puasa yang dilakukan oleh Nabi sebelum puasa Ramadan adalah puasa hari kelahiran Nabi, hari Senin dan hari Kamis. Jadi wekka dua mappuasa Nabitta dalam satu minggu. Iyanaro puasa wajibna Nabitta. Setelah turun ayat ini, iyaro puasa wajibna Nabitta iyaro dua essoewe mancajini puasa sunnah. Puasa sunnah. Nah, iyaro puasa sunnah e, de nangka naalpa napigau Nabitta nallere pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyanaro puasa sunnah. Senin Kamis. Aga di puasa sunnah? Puasa 9 Zulhijjah, puasa Arafah. Mattangngangi, aga senna, okko po hajjie ko Arafah, idi isunnakaki mappuasa. Makkeda Nabitta, nigi-nigi mappuasa Arafah sesso, padai appalanna tu mappuasai dua taung. Masya Allah, tega aja tacapai. Iku makkeda, okko koni tau ko Makkah, apalagi makkokko engkana HP. Tapi deko ni sajitta iyaro menre Makkah, makkeda magani okko koni ka. Makkeda iye okko koni mappuasani sesso. Appalanna pada tu mappuasai dua taung naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanaro naseng puasa sunnah. Yang ketiga, puasa haram. Aga naseng puasa haram? Limangngessoi naccakki mappuasa Puang Allah Ta'ala. Ada lima hari yang diharamkan bagi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjalankan ibadah puasa. Narekko mappuasaki iyaro limangngessoi, dosami nipigau. Aga iyaro? 1 Syawal, esso alleppereng. Esso alleppereng pittara sibawa 10 Zulhijjah, Idul Adha. Maddeppe'ni tauwe ko Makkah. Yekko maddeppe'ni ko Makkah, malleppe'ni idi ko Indonesia. De napada taung riolo, maddeppe'ni ko Makkah, makkeda baja itu malleppe. Nasaba iyaro keputusanna menterita I Condrila, kita ikuti. Jamaah tarwih yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir adalah puasa makruh. Aga riaseng puasa makruh? Misalnya mappuasa ramalakki. Niga tapile makkeda, nomor seddi iya. Makkeda iya nomor dua, mappangewang, siapa aja? Padahal tu mappuasa iya. Iyanaro narekko mappangewangki de namelo paja, makarroi puasata. De sana bata, tapi makarro. Aga riaseng makarro? Narekko tapappisau mappangewangnge, lolongengki pahala. Narekko mappangewangki matteru, de terru marigaga. Selama tidak membatalkan. Iya, pasti jagguruni ya. Jamaah tarwih yang dimuliakan oleh Allah. Kami kembali kepada yang pertama, puasa fardu. Iyaro puasa parelluewe tellui rupanna. Pada-padanna iya puasa ramalangnge. Ipigaui lolongengki pahala. Ditinggalkan mendapat dosa. Bagaimana kalau sakit? Makan lagi. Pura di ramalan nappai waja. Yang kedua, puasa nazar. Tinja. Mattinjakki. Napalaboi agamata mattinja ri tujunna decengnge. Makkeda Nabitta, nigi-nigi tau mannia ko decengnge, de'pa napigaui, icatani seddi deceng. Narekko ipigaui, icatai 10. Sebaliknya, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi mannia ko jae, naekiya de'to napigaupi, de'pa icatai. Ipigaui, icatai ga? De'pa. Makkeda malaikat Raqib, aja saya ucatai ati. Tajeng yolo 15 menne. Iyako naratte 15 menne, dia bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka terhapuslah dosa itu. Iyaro kessinna Puang Allah Ta'ala. Agapi puasa nazar, puasa tinja, Matinjaki. Ko lulusi anakku mancaji polisi, mappuasa ka limangngesso. Wajib ipasilennereng itu puasa. Yakko lulusi, yakko de' nalulus, mancaji sunna ri seseta, tapi gau'i golongaki appala. Aga ni puasa parellu? Puasa kaffara, puasa denda. Itu kena diwe. 15 manne. Puasa denda itu engkana seddi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam takkappo seddi urane. Jaa rajulun ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, takkappo seddi urane ko Nabitta melapor. Makkeda iyaro uranewe, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, cilaka ka iya. Madosa ka iya, eh, surona Puang Allah Ta'ala." Makkeda Nabitta, "Aga mupigau?" Makkeda, "Masiri ka pau, eh, surona Puang Allah Ta'ala." Aga napau Nabitta, "Bennengnge engka ummakku mebbu dosa mappammulai tanaewe dosana naratte langie," kemudian dia mengucapkan, "Astagfirullah," maka dosanya itu akan dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi gangkanna iyaro tauwe kasi napauni, makkeda, "Wonna essona Ramalangnge kasi, sideppe ka beleku." Makkedani Nabitta, "Iye, nakennaki denda, kaffara, mappuasa 20 siturut-turut." Weh, bahayana itu denda. Jadi ko delle perrengi, ya denda gitu, puasa 2 bulan berturut-turut. Misalnya naratteni 50 asira, sesso mani nabatal iyaro esso ewe, iulangi paimeng. Iyanaro dendana iyaro puasa kaffara. Jamaah tarwih yang dimuliakan oleh Allah. Kemudian yang terakhir, kaffara, termasuk orang yang menjalankan ibadah haji. Ibadah haji rata-rata di Kabupaten Wajo, naissenni makkeda ko mappakkoi pigau melanggarka. Tapi napoji itu, iya. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa atimmul hajja wal umrata lillah." Pigau yolo haji nappa umrah. Naiyakia masyarakat Wajo yang 450 orang rata-rata itu aga yolo napigau? Umrah yolo na haji. Makkeda Puang Allah Ta'ala, salah-salahki, dendaki. Nasaba tania aturanna agama tapigau. Tapi makkeda, "Weh, taroni denda. Taroni denda." Jadi, nalani haji tamattu. Makkeda daripada maittaki mappake ihram. Jadi, makanya jamaah haji yang ada di Kabupaten Wajo itu 100% nala haji tamattu, maka taroni denda. Iyaro dendana puasa 10 essona. Siddi taung. Mappuasa di Korea ase, tellungngesso ko Makkah, pitungngesso narekko lettu'ni ko bolata. Iyanaro dendana. Jadi rata-rata itu jamaah haji dari Wajo, dia mengambil tamattu, maka taroni dendaki. Taroni itu mappuasa 10 essona. Daripada iyaro maittaki mappake ihram setengah uleng, yakko makattikki menre tana marajaewe, iyaro ko mappake ihramki, idi puranewe, seddi bida, seddi saleppang. Gangka yawana uttu tacedde, pussita iya asenna pussita seddi. Narekko ritai bitita, anu tauttuta bompatta idi buranewe, idenda tokki 10 puasa. Ini pernah terjadi. Jadi itu Pak ini, cek gimana? Dari Madinah ke Mekah. Purani mannia ihram. Perjalanan antara Madinah ke Mekah memakan waktu 6 jam. Akko otoewe, pada matinro tauwe, nasaba macekke ko riase. Matinro. Gangkanna iyaro yoku, menre iyaro pakeang ihramna iyaro buranewe, gangkanna ritani poppanna, uttuna. Dettaga. Makkeda Puang, anu, hadisna Nabitta, kapan laki-laki itu kelihatan lututnya itu didendai puasa 10 essona, tapi matinroi. Gangkanna iya usampu napoteddu, potokki, Pak, padecengi ihratta. Dessa nabatal, mane Nabitta pawe. Rufi'a al-qalami an salasin, anin naimi hatta yastaiqiz. Orang yang tidur itu lepas dari hukum. Jadi ko tu matinro, namalusu-lusu iyaro pakaian ihranna, de'na marigaga gangka paseddinna naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yako katuru-turu mappuasa, katuru-turu manre basso, tellu mangko, de'na marigaga. Assa puasana. Nasrun minallah wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Summa assalamualaikum warahmatullahi.